Xij kwv tij neej tsa na, lub puv lub no kuv yuav ntawm no tau tab laj ua xij los yom. Ntes tawv kuv xav tsis txog tias lub txim yuav zoo no yom. Ntes tawv koj saib mas zoo nkauj heev li, qhov no yog sab ntawm no los mus na. Zoo nkauj heev li yom, tab sis kuv kuj xav tias ntshe yuav tsis lwj li no yom. Tha mab das yog lawv muag ntawm kev lub loj loj no lawv twb muag li 10 phav los yog 11 12 phav lawm na, tab sis lub no yog kuv mus yuav ntawm tab laj, nag hmo peb mus yuav tab laj ua xij yom, ntes tawv mas zoo nkauj npaum li no na, ntes tawv na. Ces kuv tsis nkag siab hais tias kuv muab phais tag yom, ib yam kuv muab ntes tawv ntawd laws tag na, ib yam kuv muab rab riam ntawd tev ntes tawv tag ces ua cas nws zoo no yom. Ntawm ntes tawv tag ces zoo li qhov no. Tas ces ua cas ua mus ces kuv ntawm no hlais mus na ha, nws ho zoo no thiab yom. Ntes tawv puag ta es cov niag tawv hauv no na yom, cov tawv no yog nyob npuas qhov no los pem no tab sis nws zoo nkauj npaum li no yom. Tab sis tsis nkag siab hais tias ua cas kuv muab laws tawv tag na, ces kuv muab ua cas los txog qhov hauv no ces lub txiv ces zoo no na yom. Ces tej zaum ntshe yog uas lawv xav tshuaj rau nws kom nws siav os los yog li cas yom, kuj tsis tau paub dua thiab. Ib txwm puag thaum peb me me los mus peb yeej cog, kuv nyob rau Xeev Khuam yom, peb yeej cog los noj noj lawm thiab, tab sis mas puag thaum ub mas ib yam li hais tsis tau muaj khe mis los yog tsis tau muaj qhov ib yam li lawv nim no lawv muab tshuaj leej yom, ces kuv tsis nkag siab tias lub txiv ntes tawv zoo zoo na yom. Tab sis yog ua cas lub txiv ces zoo no lwj tag yom. Tab sis sab puag ta, sab no na, sab no ces puag ta ntes plhaub ces zoo kiag li no na. Sab es kuv muab phais sab tod lawm yom, ces tej zaum xoom xais lub puv lub no tej zaum ntshe lawv muab tshuaj rau los yog li cas yom, tsis paub thiab na. No ces ib yam li hais xav tias ntshe noj lwm yam yom, ces ntshe ua nim no muaj khe mis, ib yam li hais tej puv luj no yog tej thaum ub yus noj yus xav tias ntshe lawv cog tha mab xaj, tab sis kuv xav tias ntshe yog zoo no yeej tsis yog tha mab xaj li os, rau qhov tias ntes tawv zoo nkauj npaum no na yom. Ntes tawv zoo nkauj npaum no, yus yeej xav lawm tias ntshe yus yuav muab no nws tsis lwj tsis muag li na, lub no yeej zoo nkauj na, yog koj ntsia sab saum no na yom. Tab sis ua cas kuv tev ntes tawv tag los ces ntes tawv zoo no, tab sis ntes plhaub qhov no zoo nkauj kawg li os, nws tawv tawv. Ces ib yam li hais ntshe tam sim no ces dab tsi los yeej yog khe mis tag nrho li los ces tsis tau luag noj li na. Lub puv luj no los ntshe muab pov tseg xwb. Nws ib yam li hais kuv yuav ntawm tab laj ua xij os, ces kuv yuav ntawm lawv cov niag lawv coj tuaj muag ntau ntau na. Ces nqhis nqhis yom, nqhis nqhis khoom tha mab xaj thiaj mus yuav los noj ib lub xwb. Lub no ces yog lawv muag ntawm kev, ib yam li yus taug kev lawv muag na yom. Ces ua nws no nws yeej yog poob li ntawm 10 phav los 11 12 phav, lub no loj tsawv lub no na. Tab sis kuv yuav hauv tab laj ua xij ces kuv yuav ntawm qhov lawv muag, ib yam li hais lawv muag pheej yig yom. Ces nim no kuv pais yuav ntawd, ces lub no yog 6 phav na lub no na. Ces tsis tau luag noj na lub txiv na, rau qhov tias nws zoo ntawd yom. Ces ua koj seb nws twb muaj tej niag dawb dawb no thiab ne, ces kuv xav xav tias tej zaum ntshe lawv muab tshuaj coj los xav es nws xav tau heev heev dhau qhov no yom. Rau qhov tias lub puv lub no yeej zoo zoo nkauj, daim tawv no yeej tsis tau lwj li na, koj saib sab nraum no no yeej tsis tau lwj li. Sab no ces ib yam li hais yeej zoo zoo nkauj ib yam sab no thiab xwb, tab sis kuv tsis nkag siab tias ua cas kuv muab tev tawv tag los mus es lub txiv no yuav zoo no tag nrho na yom. Lub txiv no sab sab ntawd na yom, nws cia li zoo no tag nrho na. Koj saib daim tawv no, daim tawv no zoo zoo nkauj, tab sis uas kuv muab riam tev daim tawv xwb ces twb zoo no. Ces txog kiag qhov hauv lub hlwb ces zoo no yom, zoo no. Ces lub puv luj no kuv xoom xaiv yog lawv muaj tshuaj, yam lawv muab tshuaj leej kom nws siav na. Rau qhov tias wb yuav ntawm ob niam txiv Hmoob os. Ces nag hmo kuv twb khaws ib lub me zog lub no, tab sis ntxim daj daj yeej tsis tsw qab lawm yom. Tab sis tus Hmoob ntawd tseem hais no tseem tias, Ua, lub koj yog kuv tsis pub neb yuav yom, es neb yuav cov tom ntej no, yuav ib co Hmoob thiaj li qhia ncaj xwb. Nws tseem hais no rau kuv yom, ces kuv tsis nkag siab tias cas lub txiv no nws twb ib yam li hais nws qhia nws kuj qhia qhov kom ua nim no yus yuav coj los noj los kom yus txhob xiam dais thiab mas yom. Yus twb yuav lub ntawd tab sis nws khaws nws hais cov zoo zoo nkauj li lub no mas thiaj li qhia, yus ib co Hmoob thiaj li qhia kom yuav noj xwb yom. Tab sis qhov no kuv tsis xav dab tsi ntau rau nws yom. Tej zaum nws kuj yog tus nim no mus yuav txiv hmab txiv ntoo los muag thiab xwb ces tej zaum ntshe luag hais rau nws tias cov no yog cov qab qab los yog nws yeej siav li no, yog hom no siav siav qab qab yom. Ces tej zaum ntshe nws tau lawv lo lus hais rau kuv xwb, kuv tsis xav li cas rau nws yom. Tab sis yog kuv yuav ntawm taj laj ua xij na, taj laj ua xij hauv Vias Cas no yom, nag hmo peb mus yuav thaj tsam li ntawm 6 moos tawm ham 7 moos ntawd no lawm. Peb los txog tsev twb yog 7 moos tawm, twb yog txog 8 moos peb mam los ua hmo noj yom. Lub txiv no, hnub no tshav kub kub kawg li, tshav kub kub ces xav tias nqhis nqhis yom. Ces nag hmo txias txias ces los txog ces xav tias muab tso cia es hnub no mam li muab phais noj no, tab sis mas ntso no yeej tsis tau luag noj na. Qhov no mas kuv yeej xav tias tej zaum nws muab tshuaj leej lawm lub puv luj no na, rau qhov tias sab os phaj tais cov tawv no na yom, koj saib daim tawv no zoo nkauj npaum no na, ces daim tawv no sab no thiab sab tom no na yom, nws yeej zoo nkauj ib yam, xav tias muab phais los mus ces ntshe kua si laim thiab yuav dab rhuv yuav ntxim ntxim qab yom, tab sis tsis yog, rau qhov tias tej zaum lawv muab tshuaj leej lawm yom, ces nim no yus tsis tau luag noj lawm, dab tsi los yeej yog khe mis tag li lawm yom. Peb tuaj nyob hauv nroog hauv no ces xav tias ntshe nim no pom tej puv luj no tuaj yom, tuaj yav toj siab tuaj ces xav tias ntshe yuav zoo noj no, tab sis kuv xav tias tej zaum ntshe xab maim tam sim no xab maim tshiab lawm yom, ces tej zaum ntshe uas lawv muab tshuaj leej li nplog cog dib na, koj saib nplog cog dib nplog twb ua tib yam yom. Koj saib daim tawv sab puag ta kuv phais no thiab sab no, koj neb hais, nej sawv daws nrog kuv saib seb puas zoo nkauj ib yam. Nws yeej zoo nkauj tib yam, ces kuv xav tias lub no yog lub ntxim qab tshaj yom, ces kuv thiaj xaiv lub no na. Thaum kawg lub no tseem yog lub uas zoo no thiab, tsis tag li kuv yeej khaws lub me zog lub no. Ces tus Hmoob ntawd tias, lub koj ces yus yog ib co Hmoob nim no tsis pub neb yuav yom, ces neb yuav neb los xaiv cov tom no no ces muaj ib lub yau zog lub no ces nws hais 5000, tab sis kuv ho xav tias peb ob peb leeg thiab yom, ces yuav lub ib nyuag loj zog no na has, ho tau zoo li no yom. Ces ib yam li hais tsis tau luag noj li los es nej pab nrog kuv saib seb yog ib yam li hais yog dab tsi thiab yom, rau qhov yus tsis nkag siab. Ces lub puv luj no kuv xav tias pov tseg xwb, rau qhov tsis zoo noj lawm yom, rau qhov tias nws zoo no nws tsis yog lwj no na, nws cia li zoo nkaus dub li na, nws yeej khov kho, nws yeej khov kho, nws cia li zoo nkaus dub na yom. Ces kuv loj hlob luaj no yom, puag thaum ub kuv niam peb sawv daws nyob ntawm Phoos Xab Vam peb cog noj ib txhij ib txhis thaum yus paub noj txog los mus ces ua li no yeej tsis tau muaj ib lub es yuav tau pom dua ntsib dua no yom. Tab sis xab maim ntawd mas li kaum tawm xyoo dhau los no lawm yom, ces thaum peb cog ntawd mas ib yam li hais tsis tau muaj khe mis ne yom, ces yeej tsis tau pom dua ib lub txiv puv luj zoo li lub no na. Lub no mas txawv tshaj plaws na lub no na. Li ntawd xwb os.